semangat, yuk. Bilang tiap cai, ya. Suud, suud. Suud. Duh. Uyang-uyang las, uyang-uyang. Dong idam, dong idam, dong idam. Dong idam. Ci baru bangun, gitu. Wéh, kedat. Cén. Lemah, nih. Di campur bangun. Men. Wéh, kedat lemah, nih. Dong idam. Wéh, semang, nih. Munyin menguai dong idam. Wéh, wéh, wéh. Apa? Tabang lagi sih. Oh, tabanan. Wéh. Ih, arung léak apa, Bung? Léak apa, Bung? Aduh, tapi kata rajang semang niki. Wah, makan. 2 tahun sing taén ngaturang ayah di Mengwi. Ternyata dini luar biasa. Ibu-ibu PKK nu ternyata gedé-gedé begini. Sehat-sehat gitu. Keluarga besar. Adi gitu. Sing ada berat. Gua semang nih. Jadi, ibu gek tuh muncul langsung kak, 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 ibu tuh. Mau balap gedé tuh, Ci. Tidur, kek, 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 dia milu, cerit, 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 cerit. Ini kesempatan ini kompak-kompak. Kompak ini, kompak. Walaupun jamuné tetap kompak, ramé saja, luar biasa. Keren. Hebat. Keren, undangan. Pura Dalem Mengwi. Keren. Oh. Kita tetap semangat. Kita seviralkan nanti ya. Semangat. Ini kompak sama Cipen. Iya. Penabuh di kanan. Penabuh. Oh, ini ganteng-ganteng pasti negak. Oh, ini ganteng-ganteng mau punduh ganteng. Ibu-ibu mau punduh, ibu-ibu, jegég-jegég mau punduh. Ini ganteng-ganteng mau punduh. Ané jelék nyebar. Jelék nyebar, bungut, Cik. Kiap. Upai. Bubuk, nak, ya, Gus, jumah bubuk, Gus. Iya, iya, ratu, ratu, ratu punya apa ini tuh? Ini jangan. Oke. Genan pengusaha. Apa tuh? Pakai bangkian. Tadi gitu. Nah, pang, pang, bubuk itu tuh rambang aja. Bang Ipai dong, Bang Ipai. Nah, nah, pulas, pulas. Ya, sirup meteteh lu, Ci. Siap, siap. Nah, siap sih, ngengken, nang belum. Ini hebat nih, membalik Calonarang, Pak Man. Pulas, Pak Man. Oh. Basah sudah, Bu. Mak, ih, basah sudah. Mau nama apa lu? Basah sudah di balai orang Indonesia. Tumben cang atur ayah nih. Hebat dong, 2 tahun nih sing, apa namanya, tumben ngaturan, apa namanya, Calonarang. Saja. Jengah jero bendésa, wih, hebat jero bendésa baru. Tepuk tangan dong buat pemimpin Ida Dané sareng sami niki, luar biasa. Keren. Tetap jaga jarak, prokes, protokol kesehatan berjalan. Semeton dini nak konyang mentaati protokol kesehatan, jaga jarak, konyang ini kan 2 meter, 2 meter jaraknya nih. Keren saja. 2 meter. Masker, konyang pakai masker. Oh, jegég-jegég nih, dari muka gek baju kuning, muka kacamata nih, ya, masih bos kan HP nih. Gek, gek, halo, gek, halo, lulu. Orang cewek, apa ke lulu, lulu, kayak cekulok, kayak. Ini caranya kalau cewek. Ini kan nih, yang seneng. Ini nih. Siap. Cilepok kumis nakale. Kurang nih, kurang nih. Nggih. Kurang yang masih seni, seni san boleh, Ci. Keren sih. So lagi mecung, lagi ngantok. Cak sih ngerti sih. Ya punya apa pupung deh. Cewek lah, cewek juga. Nih, baju kuning nih. Oh, saja. Hai, tenang nih. Oh. Tenang nih. Enggak. Udah. Kalian nembak tuh, nama kacamata soalnya. Ini cewek dua pen. Dua iya. Karena pakai kacamata. Ya, nak dua itu pasti kacamata, ngono. Ya, nak dua nggak mau ya, kacamata. Intelektual tinggi pasti kacamata, semakin dua, semakin dua, berubah saya kacamata, ngono. Kaca apa? Kaca spion. Kaca spion. Ya, saja, cuma karena dia kan, dia masih kuliah, kerja, atau sekolah, atau jadi pemangku. Pemangku. Hah? Kuliah di mana? Kuliah UI. Kuliah UI. Jangan panggil UI ya. Keadaannya kucit ya. UI, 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 UI. Zaman nyanyi panggilnya AA. Apa? AA. Ci AA bé sombongan. Banyak mesra panggilnya AA ya. Ini AA, ini EE. Cang ora ci. Ya, perbedaan pang jelas, pang ada bedanya semeton ini pang uning yang sengéngén, sengéng AA, open EE. Dia? II. Oh, adi. Biar bisa AA sama II nanti UU. AA, II, so. UU dah dari istilah ngorta ngobrol, cang jak gék to ngorta, bes makelo ngorta kan makokoan. UU. Aduh. Di mana kuliahnya? WA-né tagih. Hah? WhatsApp. Sini, yé. Gitu. Makanya caci nawang, ci Mimi sing nawang. Jurusan apa? Jurusan apa? Jurusan apa? Jurusan nyari cowok. Sekretaris. Oh, Sekretaris. Bersama, bersama. Ci patuh. Iya, bagian yang kuliah masih. Iya. Di Unud. Oh, di Sekarang Unud. Yang kuliah di Unud. Jurusan apa? Jurusan Warmadewa. Sing cuy. Unud Warmadewa to kampus sing jurusan. Sing maksud cang pidan cang kuliah di Unud, jadi cang kuliah di Warmadewa. Jurusan apa? Sing sekretaris kita sing itu kan biasa lemah tuh jurusan. Jurusan udah botol aqua. Jurusan cang tuh jurusan orang-orang yang kuat, ini udah ngalih jurusan cang. Jurus kuat apa? Jurusan yang kuat. Apa tuh? Akuntansi. Akuntansi. Akuntansi itu jurusan orang-orang yang kuat, ini udah ngalih jurusan akuntansi. Akuntansi itu apa? Ada artinya? Ingat. Akuntansi. Akuntansi. Aku mantan yang tak perlu kau tangisi. Hei. Sombong dia. Jurusan kuat apa? Ingat. Ibu buat tadi jebak. Nah, baru suwun ya tunang. Umut kiai. Ya, karena cang seken iki terus terang dia nak baru suwun ya tunang. Yang sedang galau jadi pan. Si galau. Sedang galau, sedang broken in my heart. Apa tuh? Because my honey plaiban kuluk. Plaiban kuluk. Cang suwun ya tunang cang satu minggu yang lalu. Ci baru suwun nih. Oh, bahkan setelah cang suwun cang langsung berjanji pan. Apa? Cang langsung berjanji cang ka sing taén nyak nganggo sandal, sing taén nyak nganggo sepatu, sing taén nyak nganggo alas kaki. Tadi gitu. Buat apa cang nganggo alas kaki kalau bukan dia alasanku untuk melangkah lagi? Ini mulai sing tanah jadi. Sombong, Cek, buat apa? Oke, langsung nyemak HP ki ya. Sing ngalih Instagramnya AA ya. Nanti polon ya. Apa polon, polo? Polo ya, tadi Udi Sengeng ya. Kalau gék polo nanti gék tak blok. Tak bek-bek gék nanti ya. Pol bek, bek, bek. Cing lah Instagram. Betase main Instagram. Mana apa? YouTube. YouTube. Ah, jadi di Bali berkembang YouTuber YouTube. Cing lah YouTube. Lah. Di jo. Di WA. Di YouTube di WA. Di YouTube. YouTube tuh di YouTube. Facebook. Awak, ya. Di HP aplikasi. Di aplikasi YouTube. Oh. Alih channel cang Oven Huka Huka. Like, komen, dan silapin. Apa silapin? Subscribe, saya. Subscribe. Ah, ini kan ada YouTube bagian karena bisnisnya bangkrut banyakan itu. Dia buat sih kan? Di saya. Di saya. Wow. Dan sebelum corona lah pila. Lah. Jadi, wéh, jadi sepi. Sepi. Ngelah ci bisnis apa dan ada di tukad tuh? Yé, jadi di pinggir Sungai Ayung, di Sungai Ayung di Sayan. Au? Liu ada, liu ada swing. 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 Pidan swing. Pidan swing. Jadi suwung. Sing ada tamu, sing ada tamu. Suwung. Privat full. Apa tuh? Kolam. Kolam renang. Villa dan kolam. Oh. Tamu sing ada, kolam tetap di sini lélé. Lélé, lélé, berarti kan renang. Iya, tapi jadi bersyukur pembuatan gebitan. Ya, bersyukur. Cang ajak jero mangku ada di ngiring lapangan Barong Landung tuh, cang pakai. Iya. Jadi siapa barang yang bisa? Ci orang nyebut cang, malah dia sih nyebut ci cang. Hah? Ci orang nyebut cang. Iya, sing nyebut, bé, akan ada sesuunan mesolah kanti barong cilik, buung mesolah. Gara-gara cai lambat. Lambat engkén cang. Cang nyebut cai ci, Bang. Aku lakon cai sing teka, cai. Ci nyebut cang jo. Ke rumah, cai. Muka rumah cang di jo. Singapadu. Di angkul-angkul lah. Ah. Di angkul-angkul rumah cang nécéng. Kudu rumah ci, Bang. Ci rumah ci di Ubud, kudu misi angkul-angkul. Di saya rumah cai besik, Bang. Besik. Ah. Kalau di kiri ngungui besik. Besik. Oh, beda. Yang ngalih rumah cang aluh sebenarnya. Adi cang balik. Aluh ngalih rumah cang, uling kangin ngalih rumah cang seret idang macelep. Hah? Uling kauh idang macelep. Idang macelep. Uling kaja idang macelep. Uling kelod idang macelep. Ci sugih. Sing misi tembok. Oh, ci kada caci kelah. Nah, prinsip hidup lo gitu. Apa prinsip hidup? Walaupun miskin, yang penting tetap sombong. Aduh, merekak dah itu. Merekak dah itu. Coba ngelah tunangan. Cang. Oh. Cang bong lah kurenan. Oh, bong lah kurenan. Mujeng. Oh, ada cang salah tunangan tuh, coba, coba, coba. Cek. Alih ini, Sek. Hah? Oh. Nah, dia. Ini nak sebenarnya, nak ingin ada aktif ni jak monto tu punya, punya. Sing punya. Mana ingin? Cari perhatian. Oh, gitu. Makan depan tengil kan, kita tengil. Santai wi, santai wi, santai wi. Sing diwasa tu nak wi, wi. Aduh. Saja nih. Yang kriteria sih kalau tapi yang itu belum Calonarang nak liu jadi. Ikan. Ada wén tepuk jaé nak ada kesempatan. Ikan, ikan. Contohnya, contohnya. Contohnya, ané cenik-cenik, negak, ané lingsir-lingsir melinggih. Bajang truna mejujuk ke saru kena. Ané melah tunangan apa né kondén? Hah? Né melah tunangan apa né kondén? Ada jomblo. Né jomblo, mejujuk. Mejujuk. Adi kawan cing, cing modelnya. Iya, di cewek dibuka. Buka. Ada mani doni mani set. Wih, ada balik Calonarang, ada open ya, sengaja balik gitu. Ada lawak kena, udah kayak gitu. Sungai tuh cewek. Iya, gitu. Orang. Men? Emansipasi wanita. Ikan. Gedé milu kalau nana. Contohnya? Yang gedé. Yang mana gedé? Gek, gek, gek. Ané lu, geng, geng. Gedé lu. Kalau nana set. Gek, gek, gek. Iya, kita demen nanti. Ah, cang nawang gitu karena apa? Karena apa? Cang sai gitu. Bisa kan sih mula buang, sih mula. Apa ini gedé? Awas ya yang cewek-cewek ya. Jangan itu nyonyoknya sampai digerepek-gerepek. Nyonyok, bungut, ki di pura. Ya, kamu nanti langsung bawa klarifikasi. Ah, cuma benerin baju. Tuh kan viral tuh orang sih nanti sih gitu, yang penting ini semeton ini mula seken ngajegang seni. Ya, sing mula ngajegang seni, seni dan, apa namanya, bakti ring Ida Sesuwun sih mungkin kan dijani nu rame gini. Ya, karena subakti. Subakti. Di badan masyarakat Mengwi yang mempunyai metode yang jitu. Metode apa? Jitu. Jitu ingkén. JITU. J. J, jujur. I. Inovatif. T. Tekun. U. Ulet. Dengan jujur, inovatif, tekun, dan ulet, niscaya desa adat Mengwi ini maju lebih baik lagi. Ya, luar biasa. Buat Mengwi. Ini subakti ajak banyak wéh itu. Tampakan sambil mencolok. Roh. Ya. Itu. Ya, ada Cina. Cina. Ada bukti Ida Betara tuh ada. Makanya cang mara orang ngatur rayah, buat demen nanti cara mana kesempatan ngatur rayah. Cang bahasa demen. Demen ikan. Telepon kan panitia ané berak tuh. Beracen. Tuh. Gong tuh. Gong nih berak tuh. Ah, ini berak tuh motor tidak bedogol gitu. Tuh bungut sih. Bedogol lo aja. Karena timpa, timpa. Cang lah nyamut semeton tuh. Ci cang semeton cenah agung ci awak nak jabo, ci pandé. Pandé cang nak nyamuk kayak gitu. Men? Pidan kak cai dadi pegawai tukang. Kak ci pegawai tukang. Au. Au. Berehat merajané gung, gung. Si gung tuh? Au, si gung nih ané berat. Oh, begitu? Tuh. Sisan kayu nih. Oh, tuh kuali sih. Nice. Oh, bisi pir sandal, bisi pir sandal. Keren, keren, keren. Nggih, rayu, rayu. Rayu, rayu Bang Siru. Keren. Lo kéné, Mbak. Cuk, sini, Cuk. Mana besik? Halo. Kak, ci pidan mungkin tukang. Kak, cang mungkin tukang. Adi bisa ci orang menyamo jak nagung. Tuh, Bang. Ci sejarah nih, Reha, Bang, merajané puri. Di puri. Di puri? Sisan kayuné anggo ju sanggah nu maca. Kan bisa Betara Guru aja. Sing ada unduk tuh sisan kayu adané tuh. Tuh masih dingah Cina. Sing yang sisan kayu sanggah ci idih cang bocah badan céléng umah cang berarti ci menyamo jak céléng ke jumah. Bukan si aja nggak menyamo. Ci, jadi kau timbal bis. Ada timbal, Ben. Ngiring dané Gusti Patih. Oh. Mapan gumi kerupuk. Bener. Piratuk. Ijo laku jero mangku aja. Gumi gerubuk. Gumi gerubuk. Sing men jelema mati. Men kéngkén hitung-hitung ci jani. Jani lan bejago-jago ci ajak cang. Au. Lah timpal besik yo ajak hitung. Iya jadi dadi apa namanya? Juru arah. Yo dadi asisten kepercayaan di puri. Bener. Au. Coba, coba kau. Ngir. Ya, bareng sekali. Bareng. Oh, nak liu nak kau bareng tapi batal-batal tuh. Pas liu. Hah? Maksud yo, gambar coba nak penari, bareng nih, seniman, seniman. Apa yang gambar? Bir. Seninya pajang nih. Puter. Ini mulai seni dekorasi luwung di kayaknya. Ais. Ya, kau ini bisa kena itu. Seger, baik, seger. Ais. Ya mikir sing nak gumi gerubuk kan. Adéng-adéng, adéng-adéng, masuk tetep. Oh, majalan kok ci adéng-adéng. Dia mau menciri. Sing taén kita sakit karena dadap. Oh. Oh, ngidang ngigel ci. Katanya gelem ya. Waduh, waduh, perjalanan cara ini. Oh, waduh ya. Ya, ya. Eh, Pan, banyak aja. Bareng aja dua, bareng aja dua ya. Waduh, perjalanan. Oh, ambil pules kita ingat. Padahal asah panggungé. Kok banget. Oh, gimana sih kita kontrol ya? Bangké lagi mau ke depan. Persis ada yang Guys. Sing kampret. Seger, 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 seger. Magending misi pan. Coba ada igal, igal kan di paling gedé. Ini bukan, bukan, bukan. Ini goyang, goyang. Oh. Yo, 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 yo. Jago apa, jago apa? Jago, jago. Ulung, ulung. Set. Wéh. Pules. Sekebedik mati nih. Ini sisan-sisan gubuk di mengui bangun. Wéh, ini mau kita tuh. Mi, mi, jemak, jemak, dul. Ngomong jadi ngomong. Atur. Idupin mi malu. Dia minta semi bau bangkas tuh. Apa? Mai, mai, mai gitu. Mai, mai. Berangkat. Ngalih Pak Gusti. Ah? Ngalih Pak Gusti. Dagang busi. Wah. Berangkat. Apa? Berangkat. Oh, berangkat. Berangkat. Berangkat kija? Ngalih Pak Gusti. Pak Gusti nih. Pak Gusti Patih. Wih. Si mana pesu pas sakit Gusti Patih. Wih, ada kemarin sih ini. Nih. Perjalanan persis dari Ci. Gitu. Nih. Karena sabut kuning pada. Ya. Ah. Ini no. Dia ci bapak, kanan ci. Ci mara pesu bang ngalih Pak Gusti di tengah matur malu matur ini ngoyong malu, malu ci ngayah. Iya. Dini di tengah. Ijo bun. Ini yang apa nih? Hah? Hah? Begini. Oh, apa sih bedini? Begini, begini, begini. Kunyit-kunyit apa? Itu nih yang bedini. Sebenarnya sekan ngomong, coba sekan ini ngomong panjang paham ini dia. Yang lindungi, punya dengan ngentut punya. Oh, lindungi. Lindungi. Lindungi yang mau ngomong ngentut kali cek. Oh, gitu bahasa. Bisa matur sih. Ah, matur, matur, nah, matur, matur. Menghadap. Hah? Menghadap. Menghadap. Pak Gusti. Bos sakit menghadap Pak Gusti. Pak Gusti Patih. Udah sakit menghadap Gusti Patih. Kamu jangan menghadap Gusti Patih. Nih, Pak Gusti dani nak olahraga pagi ya. Gusti Pak Gusti, dane Gusti Patih, mara bener Pak Gusti. Nyen. Dane Gusti Patih. Patuh nyen pinangan anak Gusti sampai ini. Ngalih Gusti Patih. Pak Gusti. Pak Gusti. Coba aja Pak Gusti. Betul umum. Nyong maknanya nak ujang. Hah? Nak mudian nih. Sunatan masal. Nih. Ci bolore kas lidan. Ci ujang mara teka. Ujang mara pesu. Nggih. Ci. Ngujang nyang pesu. Ih. Ci ngujang bisa dorinan pesu, cang lén tuni bepesu ajak Open. Bener, bener dorin ci ngujang malu nang pesu. Ci. Karena cang gamelina mara makané pesu. Waktu cang mara gamel mara cang pesu. Oh. Tuh kan. Oh. Ci. Ci, ngasilukan ayah. Ci nagih tangkil Gusti Patih. Ada masalah apa ci bisa nagih tangkil Gusti Patih, ada masalah apa? Ada telepon. Ada telepon. Nyén nelpon? Bu Rangda nak tahan. Nyén? Bu Rangda. Bu Rangda. Bén Pak Gusti jadi Bu Rangda. Bén pantau ci dulu kéto ci nesem. Pak Gusti pang segera OTW. OTW itu apa? Oh, tawang. Oh, tawang. OTW. Kan OTW kan oh, tawang. On the way. On the way. Nggih, cang maca OTW. Artiné? Oh, tawang. Oh, tawang. Iya nih. Berangkat. OTW. Artiné? Oh, tawang. Oh, tawang ibu berangkat. Oh, tawang. Oh, bener, iya. Oh, iya, orang. Oh, OTW, oh, tawang. OTW. Ci jadi OTW. Yang GWS. Hah? Jangan nak gelem GWS. GWS. Oh. GWS ya, apa artinya GWS? GWS. Oh. Aki itu. GS, GS Astra ada itu. Ini namanya ada produk aki baru, GWS ada. Berarti aki seger itu. Aki seger, nyak masuk akal. Ci jedeng ci kéné. Baru balian. Adi, ci bisa nawang Bu Rangda, kan serem-serem kéto otan ci. Iya, nak ada yang mau ngaji, Bu Rangda sing tahan. Sing tahan. Karena engkén. Ingin segera di jus vaksin. Adi tuh, wéh, wéh. Cek, nah, iya, sangka panjenengan. Iki biasanya. Dané rakyat, waduh, saksana. Hang, nyang, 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 nyang. Apa, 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 menang, menang. Nyang, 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 nyang. Wéh. Wéh, kuping cai ngomong mekan ya. Kéngkén cang artiang patih kéto munyiné. Nyi, yo, mun cai, cai cinihan patih ngilang di kamar. Saja kulo. Yo, namanya emergency, ini nawang. Oh, Bu Rangda sudah datang. Silakan duduk, Bu Rangda. Oh. Wah, asli, Bu Rangda. Jangan usuk nih. Saksana. Eh, ayo, ayo, oke. Ékén. Cingak nusuk. Man? Emang ibu tuh bersiap apa nusuk? Nyi. Ci harus matakon. Siap, Bu. Cina takonan. Cingak. Aduh. Ih. Nging mata ci ada. Jangan matakon yang jujur, aduh. Mara pesu idem ya, cingak. Iya, nah. Iya, apa salahnya? Ada, tuh. Iya, nah, ada, ada, ada. Ci mau nyujuk apa senang serendeng? Mau nyujuk kan ci kéné, mara apalagi nusuk. Apa artinya ini? Apa artinya? Apa artinya? Artinya mencari suasana yang balance. Oh, mencari keseimbangan. Raba-raba. Oh, ini ya sah. Sat, sat. Matepuk jani. Stabil. Betepuk. Betepuk baru tak, tak, tak. Ini pecah sih. Iya, Pak, ada di Bandung. Hai, hai, hai. Bisa iya amahaken Bu Rangda. Oh, maksudnya manggih Sang Hyang Tiga Sakti. Oh. Ya, sing liya aja. Nyén. Sejak ci. Yang ngomong yang liya. Apa ané jejeh di bumi karo jani? Apa? Iya. Sing ja liya jejeh ini. Kenapa? Cang bebesen ini. Iya, boleh. Ternyata ané nyeh no jak bapan cangé, jak mémén cangé jumah sunyi cang besen ini. Iya, nih. Ijo ngé, cang anyah, ijo anyah, ni mengui. Ninggal apa? Sayonara. Serem. Serem. Maro lingeh sayonara, masih serem. Begitu? Saut, mémén cangé. Iya. Melang ya. Jangan ada apa-apa. Ada apa-apa nih serem. Sing lihat ya. Apa-apa sih. Usah, usah. Melang, hati-hati. Ada apa-apa. Apa? Apa-apa kan? Apa-apa? Sing ada mémén cang orang. Melang ya, kalau narang jadi ada liak sing ada. Mémén cang besar. Awas, hati-hati. Éngkén emang ada apa-apa kan? Apa-apa, ada apa? Ngaduh, gua tambah pikir apa-apa. Éngkén bukan apa-apa. Coba dipikir ya. Oh, cang masih kita udah ngebut-ngebut dengan motor. Ya ada apa-apa nih. Nah, itu. Oh. Itu lebih serem. Di Calonarang ada apa-apa, di jalan ada apa-apa. Nah, itu. Éngkén bukan apa-apa. Ini cerita jeneng apa-apa sih. Nah, itu. Nah. Minyak itu kan. Ya, ya di Bandung sing perlu ngomong keris ya, Pan. Adi gitu. Gigit itu apa nasi? Ih, nyahawan. Perang Rusia. Ada Ukraina no. Ada Ukraina, Ukraina. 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 Yang man tugas kemu. Man tugas ke nyangkuak rudal. Wih, sombong. Sombong. Rudal apa to, wéng, wéng, wéng? Langsung makeplag rudal ibu cang. Ini ada sing mempan. Sing mempan. Itu bobok tangan. Oh, bobok, eh. Kena rudal, kita bobok banyak. Hura! Makanya, tapi dengan situasi saat ini apa yang kita perlu? Apa kaji? Apa nih? Dari musibah wabah penyakit yang begitu besar. Saja. Tetap berdasarkan introspeksi diri, kembali mula sarira ngrestiti ring linggih Ida Batara Sesuunan. Ya, saja. Semoga dengan senantiasa ketulusan hati, Ida mapica kerahayu. Iwan. Ah, yang penting raga nyak magiling kan masikian nyak konyang. Iya, patuh, karo jani grubug jagat ulian apa? Ulian apa? Karena ini sebuah hukum sebab akibat. Oh. Ada sebab, akan ada akibat. Maka itu akan menjadikan sebuah kedamaian. Saja. Harus mapalu malu. Tawang sebetnya malu. Oh. Kalau kita nawang bagia. Maka dari itu, lan tangkil rekangan kepakihan. Ah, mesti. Dane rati ana pakih macan gading, tulang mangap. Tulang mangap, eh. Ini di Kediri Raja. Benar, Jok. Maksud, iya, jak, jak, rem. Lawan linggih dane sih, itu. Benar. Kita tangkil, tangkil lah. Pang sing dane nrimo gajih buta, kan? Oh. Ane menjadi sebuah korban raga dadi rakyat. Saja. Tidak. Eling tidak kan tanggung jawab sih, itu. Benar. Saja. Yen sing nentangin sing lakar matangi, lah, ya. Tuane dane Gusti Patih baru dane. Yuk. Utawang kemu. Apa? Gusti Patih. Utawang. Saja lah. Ayah tangkil kali bangkit. Koné, koné dini kita dulu sing dini. Aku tangkil ke jalan. Ya. Sini Tegal sini. Nah, ingat, ingat pejalan. Jadi ini patut. Tangan, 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 tangan. Jalan, jalan. Coba lu. Eh, cuman sengkel pas muka. Oh. Yang ada lihat di muka kan iya aman. Tuh, berjalan. Sekarang sing ada lihat. Ini nama ada apa-apa. Ada apa-apa dia? Waspada. Waspada. Saksana. Cikuang. Jalan, Cik. Pak Gusti. Ada Pak Gusti. Gusti Patih. Oh, Pak Patih. Gusti Pak. Kurang dah itu, Gusti. Gusti Patih. Tunjukkan kesopan kesantunan. Wih, sopan santun. Sopan santun, malah ada sopan kesantunan. Santun, beras menjeneng. Orang yang lebih besar, lebih kelih, aku harus mempak. Pak Gusti Patih. Cara motor aja pisakan. Itu kan motor aja. Apa denger? Aduh. Wih. Apa? Wih, apa tuh? Wih, apa? Né mara gedang single parent né. Isiané nyadang né. Kéngké kena, hé. Hah? Né adané gedang jomblo. Sing lah pasangan, yo. Jepuné menolak cintané. Adi gitu? Men, masa ada jepun nganten liak gedang? Logika dong. Ci logika deh. Oh, gitu. Cion dong, ci. Bang, ya, pernah gitu mau cewek kalah deh. Oh, ya, oh, iya. Iya, iya. Wih, jauh karena kepatihan nih. Jauh. Jauh, jauh. Aduh. Wih. Halo. Wih, si sopan aja, nah. Pangenan subakti ci ring Ida Gusti Patih. Pamit lugra, Ratu Dane Gusti Patih. Kemudian mamit sang, nak dane nu idup. Ci nemen nyengeh nih. Aten raga tangkil. Ci ngoré sopan aja santun. Tangkil nih, nangkil. Tuh nangkil. Duduk, duduk. Nah, ci, nah, ci. Gusti Patih. Oh, gitu. Pak Gusti. Gusti Patih. Belus, belus. Pak. Cari. Kembar batis tiang Gusti Patih, karpetnya belus niki Gusti Patih. Sing priyadi. Warnane. Oh, Gusti Patih lomba mewarnai. Irotas karo maguna tatan ati. Riwus anglang sekunang raja busana. Ya, disampun ngrangsuk busana angan. Anhana suaran wong anglauk-lauk mariwanten kang. Saged ada nang uyut iki di jaba. Titiang parek anggupi sareng open sareng sengil. Iya, iya, tinatan hanawaneh pinaka cerakan ku bersama pedih. Menggelawan. Titiang sampun siaga napas pemedal kali Gusti Patih. Medal Gusti Patih. Meja. Lawa, lawa, mlaku bulus. Luwih kunang. Gusti Patih. Sing ujang gedé. Semangat. Oh, semangat. Awas, awas, ira rakrian das karungan. Wah, dingeh, dingeh. Awas, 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 awas. Sing dadi men kapanan. Linggih, Pak, linggih. Gusti Patih jagi medal. Pon. Ya. Ayo kita pepancukan. Sing dadi ci guyu-guyu. Sing dadi. Lihat kalau ci nangkilan Gusti Patih. Terus kita ini. Negak. Pasing rerat keluar muri ya. Jrago. Ya. Ya, ya, ya. Deleng, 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 deleng sira tuan tekayu. Iya, dihangut, dijangan tenang haji kemenalangan Gusti Patih nangke mangke. Menawa hana kang sumawih wibawaning Daya mangke. Ring dija mawakani lerehang titiang ring kawayang titiang angan Gusti Patih. Seruenten sane nyaman pada angan Gusti. Terus, terus. Ya. Ya. Cedanin, cedanin tuan teka tiang apa kita angin. Oh, cedanin, cedanin kone nger. Ring dija lerehang titiang angan Gusti. Yan maring samudra kadiang apa iku? Dija, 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 dija. Di pasih. Samudra. Di tengah pasih. Tengah pasih. Wih. Nirgamayang angan Gusti Patih. Waluya sakadi. Wuh. Adi, ayo yang Baruna sanging wau tengahing samudra. Adi Sang Hyang Baruna. Hyang Baruna. Aeng. Aeng, aeng. Awibawa. Awibawa, wibawa, wibawa membah ring angan. Pon. Titiang. Eh? Tiang. Deleng, deleng, deleng tuan tekaya mangke. Oh. Cingake, cingak si pemedal. Nggih, nggih, nggih. Nggih, Gusti Patih, nggih. Ring dija dadah titiang sae. Ya, namet. Mari kanang catus padu. Wah, yang aliang. Woi, ulun. Nah, aliang di perempatan agung, Pak. Hei, perempatan agung. Perempatan agung. Carane dane linggih dane di perempatan agung, eh. Waluya sakadi Sang Hyang Catur Muka. Sang Hyang Catur Muka. Aeng, nggih. Aeng. Aeng, mawibawa. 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 Nggih. Ayo kita muji-muji. Enten, enten, enten muji-muji. Jrago. Ya. Atangi, atangi, atangi. Lurus, lurus, pematang Gusti titiang. Ini tadi pematang Gusti Patih. Bangun, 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 bangun. Salukang medal. Ayo. Ini dia. Aduh. Buruan doh, buruan doh. Ayo kita nunaning pariak. Ayo, ini titiang nunaning pariak tulus. Ayo. Ya. Jrago. Ya. Wah, aduh, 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 aduh. Duran doh, duran doh, duran doh. Masus duran semawa. Inggih duran semawa. Yén bodane Gusti Patih medal sing ada bani. Wah. Guranda, guranda. Dados, dados matiosan adi sarta wedana. Sakadi tunjung kuangan toya, ayu lagu Palungguh Gusti. Menawi wénten sungsut ring ayun durus timéntel pawecana ring titiang Gusti. Aho, jerakan kupersada. Nah, paman, paman, parang ngelah sayang, nukudan. Ini titiang anak. Lila rituas, riwus anadi senopati ring kadiri. Ngédang seneng anggan Gusti disampuné Gusti malinggih dados macan cacing, aling-aling patih niki ring Kediri Raja. Bener. Nggih. Sakuéhaning para jana, mretia prasama tan hana wani tepal ri sepakon sira. Panjak bakti ring inggih Ida Dwagung kénten taler satinut ring anggan Gusti Patih. Kita ya bareng sami. Sing ada né bani kuat kawibawaning Palungguh Gusti Patih. Jago. Ya. Ya. Nanging hana agem kang ingulun kayuman sungsut. Wénten niki sampun sané pangé titiang Gusti jeg sungsut puniki napi sané mawinan? Napi sampun kala wacana titiang? Mapan hana sadnyan sira sang nata aning pahmata. Lamakaning tumujuk marikanang dira. Tansah amrajaya lawan sira. Wénten kaji kir pangandikan Ida Dwagung Ida Sang Prabu Welang. Mangda nangan Gusti mrika lunga ka widang jagat Dirah Diraja tur sida mejahang sira walu najeng dirah kénten kaos Ida Dwagung. Bener kadi semua. Mangkin kayun Gusti sapunapi? Mangkin ulun mipraya jumujuk marikanang dirah. Sadinane mangkin tan hana ngalih tugas. Oh. Jani kema alih ka umahne walu najeng dirah. Yan kéto perintah jalana. Ngalih kuasa len jani, jani alih. Jani. Pacang jani san. Ya, sapa kéto titiang jagi ngiring. Ayo kita rumahne parah. Inggih, titiang jagi ngiring. Lah kita enak tetapi. Nah, ngiring, ngiring. Paman. Ngiring. Jago. Ya. Ayo, aja to, aja to, aja to. Ayo, nggih, biasa. Terus, terus, terus. Lah, kena tunjuk marikanang. Lah, jadi kamu ke gumi dirah, eh? Ya, pancangan pejalan. Marang ane jiwa pangiring. Lah, jani majalan kema alih walu najeng dirah. Saja, musuh to maruli kita. Suba tuang tiba. Iya, ke